Isai bung 6 chang 1-a inthoka chang 13 chen. Zawlnei dinga Isai kova a umna. Lal Uzia a thi kum khan, Lalpa chu lalṭhungpha insang taka dawmkanga ṭhung ka hmu a. A silfen hmawr infuol chun biekin chu a suksip ta vawng a. A chungtieng chun seraphimhai an ngir a, thla paruk an nei seng a, an thla pahni chun an hmai an inkhum a, pahni chun an kephahai an inkhum a, pahni chu an vuong a, chun an inkhektu, an inkhektu hlak a. Sipaihai Lalpa chu a thienghlim, a thienghlim, a thienghlim. Hnuoi pumpui chu a ropuinain a sip a, tiin. Chuongchun a khektu khek ri lei chun kawtkhar banhai chenin an hning ta dur dur a, in chu meikhuon a sip ta a. Chu phing le kei chun ka chunga va rik de, ka bohmang a ni hi. Hmur tirdak um put mi ka na, hmur tirdak um put mihai laia um ka ni leiin, ka mitin Lalpa chu ka hmu ta a, sipaihai Lalpa ngei chu ka ti a. Chuongchun seraphim pakhat maichama inthoka chaichia a chep meiling chu chawiin ka kuomah a hung vuong a, ka bau a hang bel a, ngai rawh, hi hin i hmur a tawk ta. Chuongchun i khawhlona lak hmang a ni ta a, i suol khawm tlengfai a ni ta, a ta. Chun Lalpa rawl chu ka hriet a, tu am tir ka ta, tu am ei ta dingin fe a ta, tiin. Chuongchun kei chun, kei hi taka hin ka um, mi tir ta la, ka ti a. Chun ama chun, fe la, hi ka chihai hi hril rawh. Na chun a hriet chu hre unla, a ngaina ruok chun hre naw ro. A hmu chu hmu unla, a hriet chu hre naw ro, tiin. Hi chihai lungril hi suknghawng la, an nahai sukset la, an mithai insimtir rawh. Chuong naw chun an mithai insimtir rawh. Chuong naw chun an mitin hmung an ta, an nain hrieng an ta, an lungrilin hrethiem an ta, nghakir nawk an ta, sukdamin um rawi an tih, a ta. Chun kei chun, Lalpa, ieng chen am ning a ta, ka ta. Chun ama chun a dawn a, khawpuihai mihriem um lova a rem a, inhai hluotu um lova a ṭiek a, ram chu rausanin a um vawng a. Lalpan mihai chu hla takah a sawn a, ram sunga hmun maksan hnung tam tak a um hma khat chun. Chun a sunga chun a sawmna tak chu a um a, hung kir a ta, fak zovin um nawk nghal a tih. Nisienlakhawm inse thing le thingsaisu chu phur hnung khawma a bul a la um zing hlak angin, chi thienghlim chu a bul la hung ning a tih, tiin.